Бүгүҥҥү биһиги Сунтаарбыт улууһун чулуу спортсменнарын чиэстиир үтүө күммүт үүммүтүнэн Сунтаар улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү Чыпчаал 2022 сыл тэрээһин арыллыытыгар бу биһиги кырачаан оҕолорбут Бу Айгуль Ашырбекова салайааччылаах бу оҕолорбут дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка баран күрэххэ иккис бочуоттаах миэстэни ылан ылбыттарыгар дохсун ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн биэриэхтэрэ. Чахчы маннык оҕолору иитиигэ, успуорка уһуйууга талааннаах дьоннордоох буоламмыт, чахчы биһиги Сунтаар улууһа спорт эйгэтигэр араас хайысхаларга ситиһиилэрдээхпит. Биһиги онон олус киэн туттабыт. Онон бу чыпчаалга, ол эбэтэр спорт эйгэтигэр үрдүк ситиһиилэргэ саамай улахан бастакы оруолу оонньууллар тренердэр уонна төрөппүттэр. Онон да кинилэр бу оҕолорун ханнык хайысха биэрэллэринэн, онтон таба тайанан биһиги тренердэрбит кинилэри такайан, эрчийэн бу маннык чыпчаалга таһаараллар. Онон да түгэнин туһанан биһиги тренердэрбитигэр кинилэр биһиги оҕолорбутун үөрэтэн, иитэн маннык чыпчаалга таһаартаабыттарыгар махтанан биэриэххэйин. Бу чыпчаалбыт иккитинчи сүүрбэккэ сыл лааҥҥа сыл түмүгүнэн спортсменнарбытын наҕараадалаан буолла. Оннуттан саамай бастыҥнары, бастыҥнартан бастыҥнар чиэстээһин буолбутугар оннуттан саамай үчүгэйдэрбит диэн быйыл буоллаҕына эмиэ икки аан дойдуга Итиһиилэрдээхпит Европаҕа баар, онтон Россияҕа баар. Ол курдук холобура аан дойдуга бэтэрээннэргэ Архипов Владимир Николаевич баран оттон ити пауэрлифтинг диэн көрүҥҥэ баран бастаан кэлбитэ. Иккис мас тардыһыыбытыгар аан дойду баһа хайырыар буолбутугар итиннэ уолбут мас тардаһааччы уолбут эмиэ үһүс миэстэ буолбута уонна Европаҕа Рената бастакы миэстэ буолбута. Ол курдук Россияҕа эмиэ быйыл сүүрбэкки ааспыт сылга сүүрбэкки сылга Спартакиада сильнейших диэн оттон саамай улахан Россияҕа бүтүн дойдубутугар улахан күрэхтэһии уонна уоллаана Леонтьева Наташа үһүс буолбута этэ Россияҕа уонна ытыыга стендовай ытыыга Петров Егоров Егоров Петя иккис буолбута бэйэтигэр уонна буоллаҕына хамаанданы эмиэ үһүс буолбут. Оттон ону таһынан ити Россияҕа международный турнирдарга кыттыбыт уолаттарбытын оттон чиэстээһин буолла уонна быйыл ааспыт сылга Дети Азии буолан ааспыт ол оҕолор бастыҥнарын эмиэ наҕараадалааһын буолла. Онтон мин саамай бу туохха хайаабытым диэн үөрбүтүм-көппүтүм диэн тохсус сылын Архипов Уйбаан онтукабыт бэтэрээммит буолла бэйэтэ сүүрэр баччааҥҥа 75 саастаах эрээри кини буоллаҕына уже эмиэ биэс киһиэхэ ити наҕараадаларын туттартаата то есть грант курдук ылаайы ити харчы туттартыыр бэйэтин харчытын итинник дьоммут холобура спорка өйүүллэрэ буоллар өссө элбэх итии кэлиэ этэ биһи баҕанаабыт билигин ити Ону таһынан ити үчүгэй меценат аатын ылла. Уонна спонсорбытыгар буоллаҕына аптарытыат Дмитрий диэн ити куоракка баар сеть магазинабыттан үлэлэтэр уолбут ити сыалай сүүрбэччэ киһиэхэ форма бэлэхтээн, онтон үчүгэй спортсменнарга хапсаайдыттарга ити кубок түмүгүнэн итиннэ эмиэ туттартаабыт оттон эмиэ бэлиэтэннилэр. Анатолий Васильевич эппитин курдук бу билигин билиҥҥи кэмҥэ бу спецоперация буола турар кэмиттэн хаччы кырыымчык Алросовы тиийин хаччыта холобура эһиилги кэлбэт буоллаҕына билигин ити бииргэ үлэлээн урбаанньыттар уонна бу тэрилтэлэр көмөлөөн уопсайынан успуорка көмө буолалларыттан билигин оннук туох буолла, онон буоллаҕына ханнык көрүҥнэрин сөбүлүүр дьоннор, спортсменнар буоллун, ити бэтэрээннэр буоллун, итиннэ оҕолору, улахан дьоннору итинник истиҥ буоллаҕына биһиэхэ оттон. Итинник буолна көмө буолла диэн этэбит. Оннуттан 10 лучших спортсменов диэн оттон 10 бастыҥ спортсменнары тиэстээһиҥҥэ оттон итиннэ Россия, аан Европа итиннэ чиэстээһиннэр буоллар уонна бэтэрээннэрбит эмиэ биэс бастыҥ бэтэрээн буолла. Ону таһынан федерация хабылык хаамыска буолла, онтон республика эмиэ бастыҥ федерациянан аттаммыта Сунтаарга эмиэ кини ол федерация Мария Васильевнаттан салайар федерация хабылык хаамыска эмиэ бастыҥ буолла. Ону таһынан лучший тренер диэн бастыҥ тренер диэн оттон Тимофей Тимофеев эмиэ Аллаҥа физкультура учуутала физкультура учуутала бастыҥ учуутал буолла уонна бастыҥ тренер диэн Архипов ити общественнай бэйэтэ тренер итиннэ буолла мас тардыһыыга национальнай көрүҥнэргэ итиннэ иччитиир ити оҕолоруттан бүгүн эмиэ бары ыллылар бастыҥнар ааттарыгар киирдилэр уонна ол иһин бастыҥ тренер буоллун то ити общественный тренер биир даҕаччыта суох бэйэтэ ити тугунан үлэлиһиттэр тренербит ону таһынан бэйэтэ мииргэ баран бэйэтин хаччытынан баран итиннэ итиһии бөҕөтүн итиһэн кэлбитэ. Уоннаттан аныгыс кыһылга 2023 сылга биһиги туттан эмиэ итинтэн хаалбаккабыт былырыыҥҥы результаттан хаалбаккабыт өссө үрдүк ситиһиилэри ситиһиэхтэрэ диэн эрэнэбит оннуттан онно үлэлиэхпит. Кэлэр сылбыт буоллаҕына адаптивный спорка спартакиада буолуохтаах Аммаҕа. Итиннэттэн бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бүгүн биһиги 2022 сыл түмүктүүр тэрээһинэн спортивнай тэрээһиҥҥэ ырыттыбыт. Ол оннуттан мин иитиллээччим Герман Игнатьев 10 бастыҥ спортсмен иһигэр киирдэ. Уонна бэйэм эмиэ биэс ветеран бастыҥ спортсмен иһигэр киирдим. Уонна онтон биир үөрэнээччим оскуола оҕото Николай Иванов 10 бастыҥ оҕо спортсмен иһэр киирдэ. Уонна оттон бэйэм сыл бастыҥ тренерэ номинацияҕа ыллым. Онон дьэ бу ааспыт сыл миэхэ үрдүк көрдөрүүлэрдээх, ситиһиилэрдээх сыл ааста. Онон дьэ итинник салгыы тэтими ыһыктыбакка, отой инник үлэлиэхпит диэн эрэнэбин.